Does none of why say income wearing to the left ear of suspect Yamagami? I confirm a fact well, and it is basic to push forward the investigation from there, but I stub out a fact from a beginning, and the mass media does not chase the evidence. In this, as for the criminal of the former Prime Minister Abe assassination, the cooperator becomes the mass media and the police. Public, people are united, and it is the situation covering up a fact. There is to despise a nation. I do not become when I do not fight in me, one again here either. The pen is superior to a gun. In addition, I write it. Income was attached to the left ear of suspect Yamagami said to be a criminal of the former Prime Minister Abe assassination. It is special income such as spy goods, not normal income. The plainclothes police whom I arrested you to fall on suspect Yamagami, but their being it was an act to cover the left ear of the Yamagami suspect from a photographed camera first. Then, I changed a place, and suspect Yamagami was arrested, but the person who suppressed the left covered the left ear of the Yamagami suspect with the right foot this time. There would be instructions from income when I covered the left ear of suspect Yamagami like that because this plainclothes police whom I arrested acquired income. As for the fact that something like income was attached to the left ear of suspect Yamagami, it is clear that he is not an independent criminal. It was ordered and carried out movement, assassination. However, the police cover up the fact, and the mass media reports it as a criminal alone too, but this is strange. The reason to label suspect Yamagami as an independent criminal is because there is a reason not to be able to publicize the later investigation and background. The mass media begins United Church of Christ bashing, but may do it first? Even if anyone thinks how, I do not think even if there is a crime to therein criminals alone. When it is a planned crime that former Prime Minister Abe was assassinated at that time at that place, does none of why say? A diagram taking part in rises so that the police and the mass media miss the plot in this. Though evidence comes out to only this, it says nothing to anyone to be interesting. I cannot say. I do not let you say. What does none of well-informed people say to anyone when suspect Yamagami is not an independent criminal? Are you so stupid? Influencer says nothing too. I understand it and do not say. Or do you believe them seriously when suspect Yamagami is an independent criminal? I understand the mass media. Probably it will take information control. A gag law is laid to the police. And is it only one me to point out such a simple fact again? Hey, on earth how this world turns out. I do not come to understand whether the left ear of suspect Yamagami at the time of the crime is processed even if I search it on the internet anymore. It is these days when a fact disappears in the net. Japan does not think 8 billion to be it that it is only made to point out this fact well to need population either. I think that there are several people elsewhere. But the Commissioner General of the National Police Agency was replaced, and the Deputy Secretary who seemed to be serious was resigned as. It is not so? This responsibility is responsibility of the police and the mass media which cover various facts not to uncover a plot. And it is a crime of the nation who cannot perceive the lie in that I cover it. I will announce this fact alone. The king is nude. Why? The king is nude? Then I leave in this today.山上容疑者の左耳にインカム装着をなぜ誰も言わないのか、しっかりと事実を確認して、そこから捜査を進めるのが基本なのですが、最初から事実をもみ消していて、マスメディアもその証拠を追わない。これでは、安倍元首相暗殺の犯人は、その協力者はマスメディアと警察となります。公、民が一体となって、事実をもみ消している状況です。国民を舐めるにも、程がある。ここでもまた私、一人で戦わないとならない。ペンは銃に勝る。また、書いていきます。安倍元首相暗殺の犯人だとされている山上容疑者の左耳には、インカムが装着されていました。それも通常のインカムではなくて、スパイグッズのような特殊なインカムです。
最初に取り押さえた私服警察官は、山上容疑者に覆いかぶさるように取り押さえていましたが、あれは撮影されているカメラから山上容疑者の左耳を隠す行為でした。その後、場所を変えて山上容疑者が取り押さえられたのですが、今度は左手を押さえている人が右足で山上容疑者の左耳を隠していました。この取り押さえた私服警察官は、インカムをつけているため、そういう風に山上容疑者の左耳を隠すと、インカムから指示があったのでしょう。山上容疑者の左耳にインカムのようなものが装着されていた事実は、彼が単独犯でないことが明らかですよね。指示されて、動き、暗殺を実行しました。なのに、警察はその事実をもみ消し、マスメディアも単独犯として報道しているのですが、これはおかしいのです。山上容疑者を単独犯と決めつける理由は、その後の捜査や背後関係をやけにできない理由があるからです。マスメディアは統一教会叩きを始めるのですが、その前にやることがありますよね。誰がどう考えても、単独犯であそこまでの犯行ができるとも思えない。あの時、あの場所で安倍元首相が暗殺されたのは、計画されていた犯行だと、なぜ誰も言わないのか。これでは陰謀、警察とマスメディアがそれに加担している図式が浮かび上がります。面白いのは、これだけ証拠が出てきているのに、誰も何も言わない、言えない、言わせない。どうして、有識者たちは誰も山上容疑者が単独犯ではないと、誰も言わないのですか？そんなにバカなのですか？インフルエンサーも何も言わない。それは分かっていて言わないのですか？それとも彼らも山上容疑者が単独犯だと本気で信じているのですか？マスメディアはわかります。おそらく情報統制がかかっているのでしょう。警察も箝口令が敷かれています。そして、またこんな簡単な事実を指摘するのが、一人だけですか？およい。一体この世界はどうなっているんだ？もう、インターネットで検索しても犯行時の山上容疑者の左耳は加工されているか、わからないようになっています。ネットでも事実が消えている昨今ですよ。80億人も日本は人口がいるのに、この事実をしっかりと指摘しているのが、私だけだとは思わない。他に数人はいると思います。ですが、警察庁長官も交代させられて、真面目そうな副長官さんも辞められました。そうではないですよね。この責任は陰謀を暴かないようにいろいろな事実を隠している警察とマスメディアの責任です。そして、その嘘や隠していることを見抜くことができない国民の罪でもあります。私は、一人でもこの事実は公表していくでしょう。王様はなんで裸なの？王様は裸ですよね。それでは、本日はこれで失礼いたします。